Tabu pakai bisi tam kakak thongoro kalajak shakhanya Mohanbod adi blok ipsin khobjak South Wanda Kamashra kamini takuk Jogobondu Tripura Haini baginyo bini lukuni bini ama te bini bihi Mairani Tripura lukurangni thani chumachu sanka borok tabo mace manengya rang puisa sugya Bicik nogo tongima tangjawo boshanyo musung pano sak kaham narinani shep gre Hani baginyo maya gadang khagadang nukurokni thani jesung manchak chubachu sanka thongorok kalaijak Jogobondu Tripura bihi Mairani Tripura tabini bini pumaso Anjala ko 3 borsoni sagango tokha ke kalai tongmani gange rang puja robo kurui nai manliya abon jari chungumti ke kalai ma tonghata Nini loge ke mana tamu sori haimyang mana bo go gdna wo ksa ongte noro baro gange ompare takhe abo barte afro kisamisa samu kalai manong takhe tebo no roko phaka hange takhe tangi maliya ta asugui tongkha no ko kalai tongkha geno Doctor naima ke tamu sabono Doctor ong nai mani hingga ko tipi hini sawta kaisa hingga mana go mana gedran hingga abo thangini ko dupuro esra rok khlaija gidi hini saw ngai esra khlaika chung esra khlaika hingga abo kop porikha rok khlaika khlaini chungro report phaika hingga report man khata tipi hini saw hingga gedran do kon than sai raya boro jun doctor kotor go thangbo chin rangsi kuri chung tambai thangai manai Bisi boso kaka heke bo thongorok lai jongmani sa khaimang 3 bosan sagango tongkha chung ayang parabo tongphron simeyong mani hingga tabu yang phaika chung nok rok sunse khalai maya hoba chung ama chung nok rok stongoi ma tongsu bono naimang pura sejongka jaga bori jajang jaga posunto seske phalbai naika bina totrani hingga wak masari mani wak bo sejongka pun bo sejongka ta kun kurika phalai nai jere kun phal kurika ke tabu gangke nini logino haike ba nani doctor kam mana bagai mana lukorno suba su samani maria wachana lukorok chuba khangke ba te sa samanita ni logini mungkha tamo Jogobondu Tripura o parani mungkha kamini mungkha mo gamai sora omo bo blog anak lai heke bo bisi kalai bo abolang sai chung tahla kata mela gor mondu bolok da mohon blog na bo bisi kalai bo no panjat ke bo panjat ke poncet a bunu bala sawan tuenda jong poncet kaisa noyang phijing Mo tama para kalai gamai sora kami. haknai nogo phunu ka bolo bono phurung ka chungora teban dalo simen phurung mani hingga tai do dokter kotor telang yakho mane ko osai rogo phurung kata osai ke kabang man phurung ka pasu ka pura osai phurung mang oro thangke oro hamnai hini saungar telangai thangke rang bai phayo oro thangke oro hamnai chaka oro telangai thang usung hamna musung un telangai thang bono habla hamya basi bari bo oro noro baro ngutong ta binabo baro mono phatibo oro noro baro hayang teb chikon ong chech phai ta gadana rogo tebo bisik samje bo thongorok lai jongmani haike ba parani mungkha ke bo phajat nai phekya nai phini kore kem nai phini sabon nai phini kem suba jana kiru ko kamini bono bona pura sesung ko chine pura bori chajana kheta bondo korika sapke nebika bono Haste hapang song kero na peke. nai phini kore Tabu bini logini tena nini mungkha Mairani Tripura tabu lukurin thani suwa so nawa haja. chuba makhe ba borok chuba thong hanta kisa misa Tabu ke lukurongo nang tamni kesana mo somo kesa. lukurok kisa chuba bai thong ano chuba thang hai hinai nang lukurok no kisa rota urong no tam Lukuro kasibang subunai kurible no khungsano onglai ka o thikeba thika tha na sala heken tonglai jau kasibang nai pini kuru go reka ro tang tungo ya boroburi chungma mai ro kya ti peka heken pa ku char tungo to tang phani sabo subu mangno o sak haimya thongorok lai tonai khe nin chamri galai to samro kusui bun kusuni agi khe tam khai tongmani bo agile kisem se ro boro pote baru khle mana pro sori kamba tak sori himle khle ya Binisra roke khorbo so rok. mangno yo ko sala masa buri masa Pore atong bai. buri masa la masa kwa Pore atong borok tabu. Orio busu class ko fori tongma bin sura imo boti khle ko bu khaje bo ngonari ba
बिसि बोसोराव काखांनानै चाइमेरि जे थरक लाय जमने अब अंका को 3 बोसोरनि बिसा साका अंका बिसि तामि बिसि साका बिसितान साका के बफाना माने नायफैनाय के नायफैनाय समाय कुरो गिरि गतना दाबानो नायनाय कुरो ना सोनु खाबलाय जा काबलाय जा ककलाय हायका तुइ थांगानो तै तुइ फेलेनो उरो खामलेनो इखौ फागे फागे खिमे सामथांगो वाबनो चेके सारि बुतै बाफोर खानि तंजाव तै ताम खाइसिना बिनि के माने कोनो रेशन कार्ड अबाय तो रेशन कार्ड दं BPL दा ना FPL अंत onto do ke yong nung ke tamro khlai semne yung ang bare garo tangi chatrung tै ताम खाइने कोनो कुरि जानबो yong sala to कुरो नि yung sala कुरो ai nguni wa che nungi da tam kha muk toi kung tui sa salani ba yong tong te basa thui jaka basa thui tak samari tam tong si ro samari chago dum matro wa bu ni ji kem ya ji ka ha ken sar tung tung ta ओमफ्राय ताबक आजिनाय गत ताबुनि चाइमेरि ताबु आजिनाय करि के नर के बाहे बतु रेखा साला को तो bi bu man ya ko ang kim ja ji ha ke saro kono kor khe to phali ma khyang kla u ki sa to kla kya ba ko sa sar ta bu ti ba potai tam phai haste hapang tabok to obus ke ta bortomana haste hapang tongo tongo nongo haste hapang nang tam kokosa namusung tam sana musung minthani tam sana musung ma hai सरकार suba su ki sa khlai ta su no sarkar no tam sana musung suba su ki sa khlai ko mon ton tam kha sana rang pucha ro kya su no ro khwa su man ja khlai bang ja khamuta no bu kur ni ji wa tu ikle ma ji wa tu ikle ma ni wa tu pika kono khlai ma ni ya sudu abai tang lai te nong sa ja thangano busuk ba abno mairung de painnya hati de painnya rugi de nanya jaga musau jaga musi ha ke tong lai ja kata ताबक kuroi thunan sana ni अरो बस ताङरो अरो नक फाइमान ल माने 20 बोसोर काखाना अरो नक sungda ko 2 boso hayong kana ta आगे के बियां तमरि न ayang tongmani ayang pising ayang dikrama diknama ओ कामिनि मुख ताम यो ibu gamai sora गामासरा बो ब्लॉक आन रखलाय बो sungko obo klaita mon bo anda मन बुक ब्लॉक नों नरनि पंचायत के unkulai ro dikrama no साउथ टिवन दल न sauti anda ang ba suk sap samya ko ngon sau maya योंनि बिसा मुखनि मुखै ani lolite kunya tipra jo sa khamiani amor ke bosorong khana ama 32 bosorong 32 bos ঠিক আছে হামবাই